Kidavaki keda tale vakavuvale, vakaveiwekani ena siga levu vinaka nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Da veikidavaki tiko ena bula vinaka ena vuku ni nona loloma levu na Kalou. Da lako curuma kina e dua na macawa, vanua duidui eda bula voli kina. Eda vakavinavinaka ni seruni keda voli ga ena nona iseru na Kalou. Rawa ni da meda vakarorogo ena siga levu edaidai, meda vakavoqa tiko kina vei keda na domo ni Kalou. Se cava e tukuna vei keda me noda ikaukau ki na dua tale na macawa vou sa tu e matada. Sa veikidavaki raraba vei kemuni na veiwekani lomani, lewe ni vuvale vakalou ni vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Ni dau livaliva na kena vakadewataki tiko ga na vosa ni Kalou. Sa koto na vakanuinui ni na veiciqomi, e veivakalougatataki na Kalou ena nomuni dui bula, nomuni dui matavuvale, na gauna dredre eda lako curuma tiko. Eda vakavinavinaka ni sega ni yali na Kalou oqo. Sa dau tiko vata ga kei keda. E a vica na malanivosa mai vei keda vei sa tiko kina. Ka vakanuinui ni na cava na noda rogo vunau ena siga levu nikua. Eda na taura se da na tomika eso na tikina me na vukei keda raica kina na noda bula vakayalo ni muria na Gone Turaga o Jisu. Me veikidavaki sa tu vua na lewelaka ena siga levu nikua, sa vaya na kena levu. Na noda rogo vunau ena siga levu edaidai e koto ga mai na lesoni sa wiliki vakavo vei keda na siga levu nikua. Na itukutuku vinaka sa vola ko Maciu ena kena wase 25, mai na tikina e 35 ki na tikina e 40. Na ulutaga me noda ena siga levu nikua, e tiko i vei na Kalou? E tiko i vei na Kalou? Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Keimami gole lesu tale yani vei kemuni na Kalou ena aua bibi oqo. Na vanua e vakatu daliga kina ko vuravura. O ira na nomuni tamata me ra rogoca na domomuni kei na nomuni vosa ena siga levu edaidai. Kerea Turaga ni vakarautaka na nodra bula. Vakarautaka na mata ni yalodra vakayalo. Kauta tani na yalo vakavatu, ni solia vei ira na yalo vakalewe. Me rawa ni ra ciqoma sara vakavinaka na nomuni vosa. Ena talaucaki vei keimami ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni sa tala, ni na cakacaka ena veibula vakayadua sara. Tarai cake kina na nodra bula ni lakolako ni muri kemuni. Masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro, ka neimami iVakabula. Na ka ya na taro meda tarogi keda kina na gauna dredre eda lako curuma tiko na gauna edaidai. E tiko i vei na Kalou oqo? Tara tu na vuravura se koya na matetaka levu oqo, na coronavirus. E veiciciyaki na vakanananu ni tamata, na nona vakasama. Vuna i vei me na sotava kina na vakacegu? Vuna i vei me na kauta mai kina na veika eso me na sotavi kina na bula ni vuvale? E cegu taro toka na ulutaga ni vunau ena siga levu nikua, e tiko i vei na Kalou? Eda na vakataroga voli tiko na Kalou eda qarava tiko. Au vakabauta ni na suka na noda rogo vunau ena siga levu edaidai, eda sa na kila na vanua e tiko kina na Kalou eda qarava tiko. Ia, ena vakatau ena vanua eda vakadabera kina na noda lotu ena ilakolako eda lako tiko kina. Ena Iperiu na kena wase 4 na tikina e 12. Ni sa bula na vosa ni Kalou ka kaukauwa, ka gata vakalevu ka mucu na iseleiwau baturua, ka suaka ka wasea rua kina na lomada kei na yaloda, kei na noda isema kei na uto ni sui. A sa vakalewe sara na nanuma kei na inaki ni lomada, ni yaloda. A cava na kena leqa? Me rau veikabiti tu ga. Ia na kaukauwa ni vosa ni Kalou Au kila ni na cakacaka vei keda ena siga levu nikua. Ke dua na ka me vakidava na veisau ni bula ni tamata, oya na gata ni vosa ni Kalou oqo, me wasea rua na ka oqo. Kaya ko Jisu, kevaka ko sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me colata na nona kauveilatai ka muri au. Kaya ko Jisu ni sua ka me wasea rua. E rau tiki ni noda bula ruarua. Ia na vosa ni Kalou qai wasea rua. Kakua ni vakadabera na lotu ena lomamu. Tokaruataka tale, kakua ni vakadabera na lotu e lomamu. Baleta na lomada e okati kina na vakasama, that is our mind. E okati kina na noda lewa, it's a will, kei na emotion. Kila ni so era toso tu ga ena emotion. Kila ni so era lotu vakavakasama wale ga. Mucu ni seleiwau batirua, wasea kina na ka e lasu vata na ka e dina. Ko na bula dede kei na ka ena vakaiyacoyaco ga. Vakadabera, maroroya na ka talei ena vanua e dodonu me maroroi kina. Dou maroroi vei na nomu iyau talei? Iko na sega ni biuta vakasabusabu. Iko na maroroya na vanua e dodonu me maroroi vakavinaka kina, ka taqomaki vakavinaka kina. Vakadabera na nomu vakabauta ki na vanua e rawa ni maroroi vinaka kina, baleta ni na tukuni keda. Au vakananumi keda na siga levu nikua. Au nuitaka ni rawa ni da na yacova na veiwekani, ni da raica ni sa wavoliti keda na leqa ena gauna oqo. Sa curu doudou na leqa ki na loma ni vuvale. Sa curu doudou na leqa ki na loma ni noda bula vakaveiwekani. Sa curu doudou na leqa ki na loma ni noda bula vakaitikotiko. Ka yavalati, vakayavalati keda ena veika tale eso. Au nuitaka ni siga levu nikua meda taroga tiko na taro oya, meda qai cava na noda rogo vunau nikua, mo qai vakavinavinakataka na Kalou ena nomu vakarautaki me rawa ni ko vakila na kena talei. E tiko i vei na Kalou eda qarava? E tiko i vei? E veilotu na tikina oqo, na tikina e 40. Ena qai vosa na Tui ka kaya vei ira, au sa kaya vakaidina vei kemuni, ni kemuni a cakava vua e dua sa lalai vei ira na wekaqu, ni a cakava vei au. Oqo na uto ni tukutuku me noda ena siga levu edaidai. Sa kauti koya sobu mai na Kalou vakaitamera oqo kei na Kalou levu oqo me mai tiki ni ka beci eda beca voli wale ga ena veisiga. Kaya ko Jisu vei ira na wase ni tamata era raica na nona kau cake, dou rai vagumatua ki lomalagi ena vuku ni cava? Dua na itukutuku au vakauqeti keda kina nikua. Kila, na Kalou eda qarava tiko oqo e sega ni Kalou me raici cake tiko ga ena veigauna. E Kalou e raici sobu ena veika lalai eda dau vakabeca wale tu ga. De lakolako eda rai cake tiko ga, levu tiko ga noda rai tiko ga i cake, ka tubu kaburoro na leqa e yasada. Sa vaka e rau sega ni sota na rai cake kei na levu ni leqa. E tiko i vei na Kalou? E tiko i vei na Kalou? E vakayagataka e dua na vosa bibi na Kalou me vakatauvatani kei na ka eda beca wale tu ga. Sa rairai gauna meda tu mada vakadua, meda vakaraica na ka eda beca wale tu ga ena veigauna sa oti. Ke o sega ni dau vosa vei ira na luvemu, mo vosa. Ke sega ni dau caka tiko na bose se veivosaki vakavuvale, me dua na bose vakavuvale se veivosaki vakavuvale. Kua ga ni qai laki tekivu tu na bose ni lotu se bose vakaitikotiko mai vale, se ni qaravi tiko e dua na bose. So na ka lalai eda dau vakabeca wale tu ga. Sa rairai gauna me matanataki na rarama ni noda vakabauta na Kalou. E tiko i vei na Kalou? Rogoca na ka e via kaya na Kalou vei keda ena siga levu nikua. Kaya ko Jisu vua na yalewa ni Samaria, Kalou oqo sa sega ni Kalou me cabeti cake tiko ga. Yalewa, vakadinata na noqu vosa. A yalo na Kalou, o ira sa via lotu vua e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Vakadabera na lotu na vanua donu. O na qai raica na veika lalai era tu wavoliti iko. Sa kena gauna oqo, sa kena gauna dina meda vakadabera kina na lotu ki na noda dui bula. Kaya ko Jisu, oi kemudou na rarama kei vuravura. E caka vakacava oya? Ni o Jisu ga na vu ni rarama. Ia ni da sa vakararamataki, eda sa qai rarama. Oi kemudou na masima kei vuravura. Sa rairai gauna, kena gauna meda tukunikataka na nona itovo. Ni kau a via kana, ko ni a solia vei au na kakana. Ni kau a via kana, ko ni a solia vei au na kakana. Dua na ka au dau raica, ni so era dau caka kakana me dau soli vei ira na wavoki tu ena veisaqata ni koro. Cava na ibalebale ni soli kakana? Sega ni rawa ni o vakania na leqa, ena levu tale na leqa. Ia, a cava ga na kena ibalebale se kena vakasama ni veivakani oqo? Kila e so era waloloi tu. Era via kania tu na ivalavala dodonu, era sega ni vakamamautaki kina. Sa kalougata ko ira sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu, ni ra na vakamaumautaki. Ena cava? Kana ena ivalavala, kana ena itovo, kana ena ivakarau. Oya na keda. Kaya ko Jisu, a qau kakana meu cakava na loma i Tamaqu, koya ka talai au mai. Eda cakava tiko li me ra mamau kina o ira na waloloi? Mate wavoliti keda tu oqo, sa buera tu ena noda itikotiko edaidai. Oya na mate vakayalo. Meda wasea na ka eda mamau kina. Wasea. Kua ni kana cuvacuva ga ni sa mamau. Ni na sega ni raica eso era via kana tu. Wasea na vinaka ni Kalou. Wasea yani na vinaka ni Kalou. Kila na gauna o na sega ni wasea kina na vinaka ni Kalou, ena cala tale ga na ka eda na wasea. Ni vosota na veiwekani, eda sa veinanumi tiko mai na itukutuku oya. Kaya na vosa ni Kalou, kau a via kana, ni a solia vei au na kakana. Kila eso era mamau ka vakasinaiti ni ko kidavaki ira ena marau, vakasalataki ira ena ivakasala dodonu. Au a via gunu, ka ni a vagunuvi au. Au a via gunu, ka ni a vagunuvi au. O ira era karamaca tu, era sega ni sotavi. Me ra raica na bula, me ra sauma na bula levu oya ena gauna oqo. Au vakavinavinaka ni dua tu na sala e bolei keda kina na Kalou ni oti na noda vunau, meda wasea na itukutuku vinaka. Oya na ka meda cakava ni oti na noda vakarautaki, ia meda veivakarautaki e vale. Na dinau levu e tu ena gauna oqo, na dinau ga mai na noda dui matavuvale. Kemuni na wekaqu ena siga levu edaidai, kaya na vosa ni Kalou, au a vulagi, ka ni a kauti au ki vale. Au a vulagi, ni a kauti au ki vale. Kila na wekaqu, kila na noda vosa, na noda vosa e vakavaletaka na tamata. Ni da kaya yadra vinaka se bula vinaka, ena marau drau veirogoci, drau veivakaukauwataki. Ni ko cavuta oya na mataka ni lako tiko e dua me laki cakacaka, iko sega ni kila na cava na sotava o koya ena siga oya. E yaga me sa buli cake tale mai na itovo ni veimaroroi, na itovo ni veikauwaitaki, na itovo ni valavala ni noda vosa vinaka. Dua ya e cakacaka ena keda maliwa. Noda vosa na tamata lotu e vakavaletaka tiko ga na tamata. Au vulagi ni a kauti au ki vale. Luvawale ka ni a vakasulumi au. Luvawale ka ni a vakasulumi au. Ni cavuta tiko na luvawale kei na vakasulumi au, oqo na noda vakaisulutaka na noda vosa, na noda veimaroroi ena vanua vou se na vanua cava eda bula voli kina. Vakaevei na yameda? E samaka na tamata, e vakavaletaka na tamata, e maroroya na tamata. Meda taroga na taro oya ena siga levu nikua. Isa, vakacava tu na yamequ se na yameda na tamata lotu edaidai? Eda veimaroroi tiko li? Se da veibosoraki vale tiko ga vei ira na wekada? Se da bosoraki ira tiko ga na noda lewe ni vavakoso? Se da bosoraki ira tiko ga na lewe ni noda itikotiko? Au nanumi keda na itikotiko oqo ni a vulagi ni a kauti au i vale. Na vosa nikua, eda sa biuta na tamata ki tuba. Eda sa sega ni veimaroroi. E kaya ko Jisu, ni cava toka na itukutuku oqo, ni raica ni kemuni a tauvimate, se ni raica ni a tiko kina na valeniveivesu. Kena na vosa, veika dou sa cakava vei ira na lalai oqo, dou sa cakava tiko vei au. Sa yawa na Kalou oqo me vagolei keda ki na ka beci wale ga ena veisiga. Sa sega ni Kalou me raici cake na ulunivanua. Sa vakavulici oti na marama oya, ena yaco mai na gauna, yalewa, dou na sega ni qarava na Tamada ena ulunivanua oqo. Dua na ulunivanua vou me maroroi kina na nomu vakabauta, me maroroi kina na yalomu, baleta na qai kauwaitaka na veika lalai e tu vakavoliti keda. Kila o ira era sega ni dau kauwaitaka na ka lalai, era se bera ni vakila na loloma levu ni Kalou oqo ki na nodra bula. Dua sa kauwaitaka na veika lalai, oya e vakaraitaka na matua ni nona bula vakayalo kei na nona veiwekani vinaka kei na Kalou. Veika dou sa cakava vei ira na lalai oqo, sa cakava tiko vei au. Kalou cecere mai lomalagi e kila na noda bula me vosa na noda itovo. Oya na Kalou eda qarava tiko. E tiko i vei na Kalou e vakaisulu ena vakarokoroko kei na veika vakaturaga? Taro ena gauna oqo, me baleta na noda bula, noda veimaliwai, me buli cake tale e dua na veiwekani qaqa na noda veimaroroi kei na noda lako vata yani. Ni oti na noda rogo vunau, meda lako yani ka wasea na itukutuku vinaka ni Gone Turaga o Jisu. Oya na itukutuku ena siga levu nikua. Na isulu oya sa luvati oti tu mai na ibulubulu mo vakaisulu kina. Me vakaisulu tale ga kina. E nakita na Kalou me luvata mai me maroroi kina na noda luvawale. Au nuitaka ni da na dresulaka. E dua na veikacivi era dau veikacivi kina na wekada mai Viti. Na vosa oqo, malo vata. Na malo na nodra isulu na qase e liu. O koya e vakamalo tu, vakamalo tiko e tikica vakalailai na nona tiki ni malo me vakamalo tale kina o koya na wekana ka sega ni vakamalo tiko. Rau veidresi malo me rau veimaroroi luvawale kina. I vei na veimaroroi na gauna oqo? Au sega ni lako mai nikua meu kauti keda ki na lomalagi vou. Lomalagi sa kaya oti na Kalou, kua ni rai cake, rai sobu. Veika dou sa cakava vei ira na lalai oqo, dou sa cakava tiko vei au. Au sega ni vunautaka e dua na lomalagi vou se na lomalagi vakatamata. Na bula nei Jisu, koya meda cakava. Noda veimaroroi, noda veiusiviti ena veivakarokorokotaki. Oya na tiki ni noda bula. Era kaya na vakacadra lotu mai noda vanua, keimami qai kaulotu yani i Viti, sa rarama oti tu o Viti. Oya na itovo. Au nuitaka ni da na maroroya na itovo ni noda vanua. Ena vanua vou eda sa mai tiko kina. Ena vanua ni cakacaka eda sa mai veiqaravi kina. Ena vanua eda sa mai vakaitikotiko kina. Oqori na isulu e vakasulumi keda kina na Kalou. Veikauwaitaki kei na veimaroroi. Ia sa lavata oti mai na isulu me maroroi kina na noda luvawale. Oya na ka e cakava na Kalou ena keda maliwa, me vagolei keda ki na veika beci tu ga. Sa rairai keda gauna oqo meda kalawa yani, taubaletaka na noda vakararamataka na veika dina me baleti keda. Rarama ni vosa ni Kalou, rai ki vale. Kua ni lako sivita e dua na macawa, so na dinau se sega ni bokoci rawa, se tu ga vei keda e vale. Au vakavinavinaka na siga levu nikua, koya na itukutuku me noda nikua. Au vakanuinui tu ni na maroroi na itukutuku oya. E tiko i vei na Kalou? Ni ko sa raica rawa ni sa ni oti na lotu nikua, o iko e dua na turaga, o iko e dua na marama, o iko e dua na cauravou, o iko e dua na gone yalewa, o iko e dua na isolisoli kalougata. Sa raica rawa na vanua e tiko kina na Kalou. Kua ni dau vakaweleweletaka so na ka beci oya. Na gone, na vuli, sa na gauna ni da vakawelewele, ni dau weletaka sara ga na veika lalai vaka oya. Kila na ka lalai vaka oya e tu kina na inaki ni Kalou. Mo vakaukauwa, tomika cake mai, cakava mo kalougata kina. Oya e so na itukutuku dina. Veika dredre wavoliti keda tu, veika lalai oya, kei na veika dredre oya, veika kece ni Kalou e tu kina. Veika dou sa cakava vei na lalai oqo, dou sa cakava tiko vei au. Me tinia na siga levu edaidai, au sa vakanuinui ni sa rawa ni dua na ka eda cakava rawa vua na Kalou ni oti na noda rogo vunau ena siga levu edaidai. Sa vakanuinui tu ni na veivakalougatataki na Kalou ki na bula ni veivuvale, ena kena qaravi na lotu vakavuvale ena gauna dredre eda lako curuma tiko. Ena veivanua eso ni vakarorogo tiko kina, dolavi iko vua na Kalou. Kalou ena qai sobuta na nomu bula ena nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki. Vakalougatataki keda na Kalou, na rarama ni nona vosa eda sa vulica rawa ena siga levu edaidai. Emeni. Kerea meda qarava na Kalou ena masu. Sa talaucaki na nomuni vosa ka wasei ki vei ira na nomuni tamata ena siga levu edaidai. Nomuni vosa e dina, nomuni vosa e mana, nomuni vosa e sau na Tamai keimami. Ni kureitaka na veibula vakayadua sara. Ni tara na veimata ni yalo vakayadua sara na Tamai keimami. Na vakila, na mana kei na sau ni nomuni vosa ni sa tala ena siga levu edaidai. Mo ni rokovi ni dokai na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu na nomuni isoro. Ka sa yaco me neimami iVakabula.